Ian da·alo mahari meeting ong·a mo ripengrang. Mangsang Association meeting-a da·alo. Mangsangrangni mo. Nimin niaina an·chingba. Ripengrang da·o ian meeting jok mo. Meeting-aha, jija kattakoba, mahari ma·drangming ki·mongani aro tom·dakani ong·a mo ripengrang. Ji kamkoba ia mahari meeting ong·anira mahari social ong·ani. Mahari social ong·ani ong·a mo ripengrang. Da·o meeting ong·aha, meeting ong·jok mo ripengrang. Da·o meeting matchoteming mi cha·tokengaha mo. Mi cha·aniko dakengjok, on·engjok mi mo, bang·a bang·kala manderangde mo ripengrang. Niangaibo na·simangba, na·simangba bon·e niangode nikgen mo. Bon·e niangode nikangna gita man·aigen mo ripengrang. Adita manderangde bang·kala ripengrang. Me·chikma me·aparang, bi·sarang, desarangba cha·tokengjok mo. Ian me·chikmarang cha·tokenga. Ianode me·aparangni cha·akode nikjawa mo ripengrang. Bisongde pandalosa cha·enga, pandal rikgipaosa. Iade ga·supile cha·engjok mo. Nakio tektete cha·engjok biade. Ia mangde cha·tokkuja mo, mitamde cha·tokkuja. Bang·an cha·tokkuja iarangde, bisongde ja·man cha·gena. Intango jinmarangni cha·a matchotman·e cha·gena bisongde mo. Ia da·osa cha·tokenga mo, bisongde ian da·osa cha·tokenga. Da·si cha·gijagiparang da·osa cha·toksikenga mo ripengrang. Niangaibo na·simangba. Camera ka·na krachaemo dongritokengana. Iarang cha·tokengjok, ringtokengjok mo. Gitokkangna ta·rake chi ringna i·baengachim mo, indiba chikon man·jaenga. Da·o ringna man·engjokon, ringengjok mo, ripengrang. Da·osa namanga mo. Gitokkangrangan da·osa namangahana biade. Chi ringeming. Nibo ripengrang dakpile mande bang·a cha·tokengjok. Ian angni boninggipa ian. Boningtang angni abini bi·sako bian ra·enga mo. Angni abini bi·sako ra·enga bian. Nisoenggipa sakantikon mitela, bye bye.